Ti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Umuna Corinto, Kapitulo 1. Kadagiti kamkameng ti iglesia iti Corinto. Napili kayo nga agbalin a nasantuan at tao ti Diyos iti pan nakikaykaysayo kini Kristo Jesus. Agraman dagiti amin at tao iti sa dinuman a lugar nga umawag iti nagan ni Hesukristo nga apuda ken apu tayo met. Sapay kumata parabor kental na ti ited kada kayo ti Diyos nga ama tayo. Kastamet ni Apo Hesukristo. Naggapu daytoy asurat kada kami. Ni Pablo anayaban nga apostol ni Kristo Jesus, babaen iti pagayatan ti Diyos, ken ni kabsat a Sostines. Kanayon nga agyamanak iti Diyos ko, para kada kayo, gapu iti parabor nga inted na kada kayo, babaen ken ni Kristo Jesus. Ta iti pan nakikaysayo ken ni Kristo, napabaknang kayo, iti isu amin a parabor, agraman ti panagsao ken kinasirib. Naipasagepsepen kada kayo ti mensahe, may papan ken ni Kristo. Isut gapuna, adi kayo agkurang iti na espirituan asagot, bayat ti panagurayyo, iti pan nakaiparangarang ni Apo tayo a Hesukristo. Pagtalinaeden na kayo anatibker, agingga iti panungpalan, tapno awan ti pakaukuman nyo, intundumteng ti aldaw ni Apo tayo a Hesukristo. Mapagtalkan ti Diyos anang pili kada kayo a makikadwa iti anak na, ni Hesukristo nga Apo tayo. Kakabsat ko, ipakpakaasik kada kayo iti nagan ni Apo tayo a Hesukristo, ngagkaykaysa kayo iti amin asawenyo, tapno di kayo mabingay-bingay. 1. Naan-anay kuma ti panagtutunusyo iti panunot ken panggep. Nadamag ko kadagiti sumagmamano at tao iti familia ni Klo, ngagsususig kayo kakabsat ko. Kastoy ti kayat ko asawen. Aggigidyat ti sao ti tunggal maysa kada kayo. Pasurot nak ni Pablo, kuna kano ti maysa. Pasurot nak ni Apolos, kunamot ti sabali. Pasurot nak ni Pedro, kunapay kano ti dadduma, ket addapay agkuna, pasurot nak ni Kristo. Nasina-sina aya ni Kristo, ni kadi Pablo tinatay iti cross, gapo kada kayo? Nabunyagan kayo kadi akas pasurot ni Pablo? Agyamanak, taawan binunyagak kada kayo, malaksid kada Krispo ken Gayo. Ngarod, awan ti makaibaga a binunyagan kayo akas adalak. Aywen, binunyagak ni Estefanas ken ti familyana. Diyak malagip no addapay sa bali a binunyagak. Sanak nga imbaon ni Kristo tapno mang bunyagak, no di ket tapno iwaragawag ko tinaimbag at damag. Diyak usaren tinainsiriban a pagsasao, amangan no maikat ti pan nakabalin, ti papatay ni Kristo iti krus. Takadagiti mapukaw, kinamaag ti mensahe may papan iti pan nakatay ni Kristo iti krus. Ngem kada tayo amay salakan, daytoy ti pan nakabalin ti Diyos. Kas kuna tinasantuan asurat, dadaelek to ti sirib dagiti mamasirib. Ikkatekto ti pan nakaawat dagiti nasaririt. Anya nga rod ita ti serbi dagiti mamasirib? Wenno dagiti agipalpalawag iti linteg? Wenno dagiti nalaing a makidiskutir iti agdama a panawen? Impakitan ti Diyos amay sa kinamaag daytoy a kinasirib ti lubong. Iti kinasirib ti Diyos, inaramid na asaan a mabalin ti tao nga ammon ti Diyos, babaen iti bukod na asirib. Kinayat na kitdi nga isalakan dagiti mamati, babaen iti panangusar na iti daytoy makuna, amin na maag nga ikaskasabami. Ngem milagro ti kayat akitaan dagiti Hudyo, kas pammaneknek. Kinasirib met ti sapulen dagiti Grigo. Iti biyang mi, iwaragawag mi ti pannakatay ni Kristo iti cross. May sa mensahe asaan a maisurot dagiti Hudyo
ken minamaag met kadagiti Griego. Ngem kadagiti inayaban ti Dios, Hudyo man wenno Grego, daytoy a mensahe isu ni Kristo apan nakabalin ken sirib ti Dios. Tati maipagarop a kinamaag ti Dios, nasirsirib ngem ti kinalaing ti tao. Ket ti maipagarop a kinakapsot ti Dios, nabilbilag ngem ti pigsa ti tao. Lagi penyo kakabsat ko, no anya kayo iti ayaban na kayo ti Diyos. Manmano kada kayo ti masirib, wenno man nakabalin, wenno nagtaod iti nabak ng a familia, sigon ti pagrukudan ti tao. Tainranta a pinili ti Diyos dagiti minamaag iti panagkuna ti lubong, tapno ibabain na dagiti masirib. Ket pinili na dagiti nakapsot iti panagkuna ti lubong, tapno ibabain na dagiti man nakabalin. 1. Pinili na dagiti mauyuyaw, dagiti mairororomen, dagiti maikuskuspil dito'y lubong, tapno dadaelin na dagiti banag nga ibilang ti lubong anasken. Kayat asawan daytoy nga awan ti makapagpasindayag iti imatang ti Diyos. Ngem inya sideg na kayo ti Diyos kini Kristo Jesus, tapno makikadkadwa tayo kenkwana. Ket pinagbalin na nga iso ti kinasirib tayo. Babaan kini Kristo, mapalinteg tayo iti Diyos, mapagsanto tayo, ket mawayawayaan tayo. Ngarod, kas kunati na santuan asurat, siya sino man ngagpasindayag, ipasindayag na kuma ti inaramid ti Apo. Umuna Korinto, Kapitulo 2. Kakabsat ko, iti imayak dita tapno kasabak kada kayo tinalimod a kinapudno maipapan iti Diyos. Diyak nagaramat kadagiti agkakauneg a balikas, wenno na indaklan a pampanunot. Tabayat ti kaddak iti din ingkeddeng ko alipaten ti amin, malaksid ti maipapan ken ni Hesukristo, ken ti pannakailan sana iti cross. Iti kasta, iti addaak kada kayo, nakapoy ken agtigtigergerak iti butang. Iti panangisurok ken panangikasabak iti mensahe. Diyak nagusar kadagiti makaalukoy a balikas ti kinasirib. Nagsauak iti makaalukoy a pammaneknek iti pannakabalin ti Espiritu ti Dios. Tapno saan a maibatay ti pamatiyo iti kinasirib ti tao, no diket iti pannakabalin ti Dios. Nupay kasta, agsauak met iti kinasirib kadagiti nataengan iti pammatida. Ngem saan nga iti kinasirib ti agdama a panawen, wenno dagiti mangituray iti daytoy alubong, dagiti agtuturay a mapukpukawen ti pannakabalinda. Tinalimed a kinasirib ti Dios ti sawag, ti kinasirib a nailimeng kadagiti tattao, ken intuding na nga agpaay iti pakaigloryaan tayo, uray idisakbay a maparswa ti lubong. Awan kadagiti agtuturay iti lubong ti makaammo iti daytoy a kinasirib. Tano na amwanda, di da ko man inlansa iti cross tinadayag nga apo. Ngem kas kuna tinasantuan a surat, ti saan pay a nakita wenno nangeg ti tao, ti saan nga impagarop ti tao a mapasamak, isu ti insagana ti Dios kadagiti agayat kenkwana. Nupay kasta, babaan iti Espiritu, impakaammo ti Dios kada tayo ti palibod na. Sukimaten ti Espiritu ti amin abanag, uray dagiti nauneg a panggep ti Dios. Tilaeng panunot ti maysa a tao ti makammo iti adda iti nakem dayta a tao. Kastamet at ilang Espiritu ti Dios ti makammo iti panunot ti Dios. Saan ati Espiritu ti lubong ti inawat tayo? No diket ti Espiritu nga aggapo iti Dios, tapno maawatan tayo ti kay papanan ti amin nga imparabor ti Dios kada tayo. Ngarod, iti panangilawlawag mi kadagiti na espirituan a kinapudno kadagiti addaan iti Espiritu, saan mi nga aramaten dagiti isursuro ti tao,
no diket dagiti isursuro ti Espiritu ti Dios. Ngem ti tao nga awanan iti Espiritu. Di nanto awaten dagiti sagot nga aggapo iti Espiritu ti Dios. Saan na amaawatan dagitoy, tami na maagdakin kwa na. Ngamin, mabigbig lang ti pategda babaen iti Espiritu. Kabaulan arukoden ti na espirituan a tao ti pateg ti amin, ngem awan makarukod kenkwana. Kas kuna ti nasantuan asurat, Siya sino ti makaammo iti panunot ti Apo? Siya sino ti makabalin amang bagbagaken kwa na? nupay kasta, ammo tayo ti panunot ni Kristo. Umuna Korinto Kapitulo 3. Kinapudno na kakabsat ko, sa anak a nagsao akas iti panagsaok kadagiti tattao nga daan iti Espiritu. Nagsao ak kada kayo akas na ilubungan at tattao ken kas ubing iti na Kristyanuan a pamati. Gatas timpainom ko kada kayo, tadiyo pa'y mabalin timangan iti natangken at araon. Agpapan ita, saan kayo pa'y anakasagana iti daytoy, tagbibiyag kayo pa'y laeng akas tattao iti lubong. Wen, ipaneknek ti panagiinnapal, ken panagriririyo anain lubungan kayo, nga agbibiyag kayo kas mayan nurot iti alagaden ti lubong. No addag kuna kada kayo, pasurot nak ni Pablo, ket addamot agkuna, pasurot nak ni Apolos, diyo kadi iparparangarang at tao kay iti lubong? Siya sino ayang amin da Apolos ken Pablo? Agpadpada kami nga agsirsirbi iti Diyos. Babaan kada kami na mati kayo. Aramiden lang ti tunggal maysa kada kami ti intalek ti Apo. Siyak tinangitukit iti bukal. Ni Apolos tinagsibog. Ngem ti Diyos tinangpadakkel iti mula. Saan anasken no siya sino ti agmula wenno ti agsibog. Ti Diyos tinasken agsipud ta iso ti mangpadakkel iti mula. Awan gidyat ti agmula ken ti agsibog. Gunggunaan to ti Diyos ida, sigun ti inaramid ti tunggal maysa. Ta agkakadwa kami nga agsirserbi iti Diyos, ket da kayo ti talon na. Da kayo pa'y ti pasdek a binangon ti Diyos. Babaan iti panangaramat ko iti insagot ti Diyos kanya. Nagtrabaho ak akas maysa analaing agpatpatakder. Impasdek ko ti fondasyon, ket sabalimot a tao ti agpatakder iti rabaw na. Ngem naannad kuma ti panagpatakder ti tunggal maysa. Taing kabilen ti Diyos ni Hesukristo akas maysa ken kakaisuna a fondasyon, ket awanen sa bali. Adda agaramat iti balitok, pirak wenno dagiti napateg a bato iti panagpatakderda iti rabaw ti fondasyon. Kayo, ruot, wenno garami ti usaren met ti dadduma. Ngem makitan to ti klase ti trabaho ti tunggal tao, inton iparangarang ti aldaw ni Kristo. Tababaan iti apoy iti dayta nga aldaw, makitan to ti trabaho ti tunggal tao. Masubok to iti apoy, ket maamuan to ti pudno a klase na. Magunggunaan to ti tao, no makalasat iti apoy ti binangon na iti rabaw ti fondasyon. Ngem no mauram ti trabaho ti maysa a tao, mapukaw nanto. Nupay kasta, may salakan tumet laeng, ngem kasla nakalasat iti apoy. Awan dua-dua nga amuyo ada kayo ti templo ti Diyos, ket agtalinaed ti Espiritu ti Diyos kada kayo. Ngarod, ti siya sino man amang dadael iti templo ti Diyos, dadaelen tumet ti Diyos. Tanasantuan ti templo ti Diyos, ket da kayo a mismo ti templo na. Awan kuma ti mga lilaw iti bagina. No adda kada kayo ti mangipagarup iti bagina a masirib, babaan iti alagaden ti lubong, agbalin ko maamaag, tapno agbalin anapaypayso a masirib. Tami na maag iti imatang ti Diyos ti ibilang ti lubong a kinasirib.
Kas kuna tinasantuan asurat, ipalabog ti Diyos dagiti mamasirib iti kinasikap ta. Kuna na pa'y, ammo ti Apo nga awan kas iskan ti panunot dagiti mamasirib. Ngarod, di kumapagpasindayag ti tao ti kabailan na nga aramiden. Kinapudno na, kukwayo ti amin. Ni Pablo, ni Apolos, ni Pedro, daytoy lubong, biyag ken patay, diagdamaken ti masakbayan. Wen, kukwayo amin dagitoy. Kukwa na kayo ni Kristo, ket ni Kristo, kukwa ti Diyos. Umuna Korinto, Kapitulo 4. Masapol nga ibilang da kami akas adipen ni Kristo, ken nadutukan nga agaywan kadagiti palimod ti Diyos. Nga masapol anapudno ti adipen iti apuna. Awan anyaman na kanyak, no kumundak wenno mausigak iti pangukuman ti tao. Kinapudno na, diak ukuman ti bagik. Nadalos ti konsensyak, ngem san adayta ti mangipaneknek, nga awan Apolos ti basol ko. Ti Apo ti mangukom kanyak. Ngarod, saan kay amangukom, agingga iti dumteng tinaituding a tiyempo? Wen, urayen yo ti yaay ti Apo, taisunto ti mangilatak kadagiti palimed, ken mangibutaktak kadagiti panggep, ana italimeng iti puso ti tao. Ket awaten to ti tunggal tao, ti kaikaryan na, apamadayaw nga aggapo iti Diyos. Kakabsat ko, para iti pakimbagan nyo, inusar ko apagarigan ti kasasaad mi kini Apolos. Tapno masursuro yo ti kaipapanan daytoy apagsasao. Di kayo lumbes iti adda ang naisurat. Iti ababa apan nao, tapno awan kada kayo ti mangitangsit iti maysa a tao, ket omsyen na ti sabali. Siya sino ti namagbalin kada kayo anangat nga tungem dagiti dadduma? Saan kadi ati Diyos sinangted iti amin nga adda kada kayo? Ngarod, apay nga agpasindayag kayo akas lakit din saan asagot dagiti adda kada kayo? Adda aminen akasapulan nyo? Babak nang kayon? Nagbalin kayo kadin nga ari, idinto ada kami, saan? Sapay kuma tapudno nga ari kayon, tapno makipagturay kamimet kada kayo. Tapakarupek ati kababaan asaad tinted ti Diyos kada kami nga apostoles. Mayarig kami kadagiti tattao na kedngan amatay iti imatang ti publiko. Kas na isang sangayan abuyaan ti lupong dagiti angheles, ken dagiti tattao. Gapo kini Kristo, maag kami. Ngem ado ti ammuyo maipapan ken kuana. Nakapsut kami, ngem napigsa kayo. Maumumsi kami, ngem may tantanok kayo. Agpapan ita, kanayon nga awan umanay akanen ken inumen mi. Rutay-rutay dagiti pagan anay mi. Makabkabil kami, agalla-alla kami. Ikaet mi ti agtrabaho tapno agbiag kami. No mailunod kami, mangbindisyon kami kiti. No may dadanes kami, ibturan mi. No padpadaksen da kami dagiti tattao, nasaya at ti saumi kadakwada. Maibilang kami a basura iti lubong. Agpapanita, mayarig kami iti rugit ti daga. Saan ko nga isurat daytoy kada kayo, tapno pabainan kayo, ngem bagbagaan kayo akas ay ayatek nga anak. Tauray no adda sa nga 10,000 a mga iwan iti biyagyo ken ni Kristo, may maysa ti amayo. Ta iti panagbiagyo ken Kristo Jesus, nagbalinak nga amayo, babaen iti panangyig ko kada kayo iti naimbag at damag. Ngarod, ipakpakaasik kada kayo at tuladendak. Daytoy ti gapuna nga ibaon ko dita ni Timoteo, ngay ayatek ken napudno nga anak ko iti Apo. Ipalagip nanto kada kayo dagiti pagulidanan a sursurutek iti baro a biag ken ni Kristo Jesus.
Dagitoy met ti isursurok iti amin nga iglesia iti sa tinuman a lugar. Timmang siten ti sumagmamano kada kayo dita, akas lasaan kayo asarong karanen. Ngem no ipalubos ti Apo, umayak iti mabiit, ket siyak to amismo timang takwat, no anya ti kabailan nga aramiden dagitoy natangsit at tao, at tilaang agsao ti paglainganda. Tati pagarian ti Diyos, saan ang maipapan iti panagsao, no diket pan nakabalin. Anya ti kay kayatyo, umayak kada kayo ang nakaigem iti saplit, wenno napnuan iti ayat, ken kinaanos. Umuna Korinto Kapitulo 5. Ita, may padpadamag nga da immoralidad iti gimongyo. May sa akita ti kinadakas adi aramiden oray pay dagiti pagano. Naibaga kanyak, akakaidaan ti may sa alalaki ti agsyuman kenkwana. Apay anatangsit kayo pailaan? Rebeng nyo kumakit di tagladingit, ket laksiden nyo day ta a tao iti grupo yo. Itinagan ni Apo tayo a Jesus. Inukumkon day ta a lalaki a nakaaramid iti nakarimrimon a banag. Tanupay awanak dita, kasla adda akmutlaeng tadda dita ti espiritu. Ngarud, inton agtataripnong kayo, adda met ti espiritu iti umongyo, babaen iti pannakabalin ni Apo tayo a Jesus. Ket yawat yu dayta a lalaki ken ni Satanas, tapno madadael ti managbasol a katatao na, ket maisalakan ti espiritu na, inton dumteng ti aldaw ti Apo. Saan arumbeng a pagtangsit yu daytoy? Ammuyo daytoy a pagsasao. Basit la alibadora ti mamagbusog iti entero a masa. Masapul nga rod nga ikkaten nyo daytoy daan alibadora ti basol, tapno naan anay ti kinadalosyo. Iti kasta, mayarig kayto iti baro a masa nga awan libadora na, tanaidatonen ni Kristo a Kordero tayo iti Paskwa. Ngarod, rambakan tayo ti fiesta babaan iti tinapay nga awan libadora na, ti tinapay ti kinadalos ken kinapudno. Saan nga iti tinapay nga addaan iti libadora ti basol ken kinadakas. Insurat ko idi kada kayo, adi kayo makipulpulapol kadagiti man nakikamalala. Ngem saan adagiti immoral at tao diti lubong ti kayat ko asawen. Wenno dagiti naagom, wenno dagiti man nanakaw, wenno dagiti agrukbab kadagiti ti Diyosen. Tamaliklikan nyo dagitoy, no pumanaw kay amay mimpinsan iti lubong. Kayat ko asawen, di kayo makipulapol iti tao nga ibilang na tibagina akapsat, idinto nga immoral, naagom, agrukbab kadagiti ti Diyosen, mamad padakas, mamartek, wenno mannanakaw. Diyo kapulapol wenno oray kalanglang lakuma ti kasta a tao. Anya ngamin ti karbengak amangukom kadagiti santayo a kakadwa, ti Diyos ti mangukom to kadakwada. Saan aya arumbeng ada kayo ti mangukom kadagiti kakadwayo iti iglesia? Kas kuna tinasantuan asurat, pagtalawin nyo ti dakes a tao iti grupo yo. Umuna Korinto Kapitulo 6. No adda panggapuan ti maysa kada kayo amang idarom iti pada na a Kristiyano, di nga tamabain amang isaklang iti pangukuman dagiti saan amamati, asaan kitdi nga iti pangukuman dagiti tattao ti Diyos? Diyo ay ammo, adagiti tattao ti Diyos ti mangukumto iti lubong, ket no da kayto ti mangukom iti lubong. Diyo kadi kabailan nga ukumen dagiti babasit abambanag? Diyo kadi ammo adata ito ti mangukom kadagiti angheles? Anyan tukit din kadagiti bambanag a maipapan iti agdama abiyag. Ngarod, no tumaod dagiti kakasta abanag,
Idatagyo kadi kadagiti tattao nga awan pan nakaibiyang da iti iglesia. Ket ipalubos yo nga isuda ti mangukom. Nagawan ket abainyon. Awan aya kada kayo ti masirib a makarisot iti riri dagiti kakabsat. Nasken kadi nga agdidinnarum kayo. Kristiyano kontra Kristiyano. Ket dagiti saan amamati ti mangukom. May sa abanag ti pamatmat ti panagdidinnarum yo. Ipakita na ti pagkurangan nyo. San kadi anasaysaya at numaranggasan wenno masaor kayo? Ngem da kayo mutlaeng ti agririn ng gas ken agsisinnaor ket iraman nyo pay dagiti mismo akakabsat yo. Saan nyo aya nga ammo adinto tagikwaen dagiti managdakdakes ti pagarian ti Dios? Di kayo paallilaw. Dagiti tattao nga immoral, dagiti agrukbab kadagiti di Diyosen, dagiti man nakikamalala, dagiti aggardem iti padada a lalaki wenno padada a babae, wenno dagiti agag-agaw, naagom, mamartek, mamadpadakes, wenno dagiti man nanakaw, awan to kadakwada ti makipagtagikwa iti pagarian ti Dios. Kasta ti sumagmamano kada kayo idi. Ngem naugasan kayon iti basol, naidaton kayon iti Dios. Napalinteg kayon iti imatang ti Dios, babaen iti nagan ni Apo tayo a Hesukristo, ken babaen iti Espiritu ti Dios tayo. Addaag ko na, may palubos kanyak ti amin akayat ko nga aramiden. Wen, ngem di mo apagimbagan ti amin apagayatam. Mabalin ko ako na, may palubos kanyak ti anyaman abanag, nupay kasta sa anak apatagabo iti anyaman abanag. Kunamot ti sabali, agpaay ti taraon iti tiyan, ket ti tiyan para iti taraon. Pudno dayta, ngem agpadpadadanto agibusan ti Dios. Ta saan nga agpaay ti bagi iti immoralidad, no di ket iti Apo. Ket ti Apo agpaay met iti bagi. Pinagungar ti Dios ti Apo, ket pagungaren na tay tumet babaen iti pannakabalin na. Ammuyo kadi apaset na kayo ti bagi ni Kristo? Maisinak kadi ti maysa apaset ti bagi ni Kristo, ket ikamang ko iti bagi ti balangkantis? Saan amabalin? No kaiddaen ti lalaki ti balangkantis a babae, diyo kadi ammo amay may santo ti bagida? Nalawag ti nailanad iti nasantuan a surat. May santo ti bagi dagiti dua. Ngem ti siya sinuman amang ikamang iti bagina iti Apo. May sadanton iti Espiritu. Adaywan nyo ti immoralidad. Tamalaksid daytoy, uray anya ti pagbasulan ti tao, adda itirwar ti bagina. Ngem no makikamalala, makabasol meten iti mismo a bagina. Diyo kadi ammo at ibagiyo ket templo ti Espiritu Santo. Diyo kadi ammo nga agtaeng kada kayo daytoy nga Espiritu nga inted ti Dios. Sanyo ako kwa ti bagiyo, no di ket kukwa ti Dios. Nangina ti inggatang na kada kayo. Ngarod, aramaten nyo ti bagiyo apakaidayawan ti Dios. O muna Korinto Kapitulo 7. Ita, sungbatak dagiti saludsod iti surat yo. Nasayaat no saan ang mga asawa ti lalaki. Ngem no maliklikan ti pannakikamalala. Masapol nga dabukod nga asawa ti tunggal lalaki. Ket kastamot ti tunggal babae. Masapol nga annungen ti lalaki ti rebbengen na iti asawa na. Ket kasta kumamot ti aramiden ti babae. Agpadada kuma amang ted iti kasapulan ti tunggal maysa. Saan at ti babae ti mangituray iti bagina, no di ket ti lalaki.
Kastamot ti lalaki, saan nga isu ti mangituray iti bagina, no diket ti babae. Di kay agpin na idam, malaksid no pagtulagan nyo nga agteppel kayo paylaeng, tapno maipamaysayo ti agkararag. Ngem kalpasan na, agdin na kayo manen akas agasawa, tapno di kayo matnag iti panulisog ni Satanas, gapu iti kaawan ti panagteppelyo. Kunak daytoy kada kayo akas pammalubos, saan akas bilin. Kinapudno na, kay kayat kukuma nga agbalin akas kanyak ti amin at tao. Ngem bigbigek metkit di nga dana isang sangayan asagot ti Diyos iti tunggal maysa. Nagduduma akita ti parabor ti naited iti tunggal tao. Daytoy met ti ibagak kadagiti awan asawa na ken kadagiti balo. Nasaysayaat no ituloy yo ti agbiag nga agmaymaysa akas kanyak. Ngem no di yo magawidan tiriknayo, mangasawa kayo. 1. Nemimbag ti mangasawa ngem ti sumged iti derep. Kadagiti adda asawa na, adda bilin ko, ngem saan ang naggapu kanyak no di iti apo. Saan kuma nga isina ti babae ti asawa na. Ngem no sumina ti babae, masapol asaanen a makiasawa wenno agsubli iti asawa na. Saan kumamot nga isina ti lalaki ti asawa na. Kadagiti dadduma, kunak daytoy, siyak tiag kuna, saan ati apo. No saan amamati ti asawa ti Kristiyano a lalaki, ngem mayat nga agtultuloy da nga agtipon, saan kuma nga isina ti lalaki. Ket no saan amamati ti asawa ti Kristiyano a babae, ngem mayat nga agtultuloy da nga agtipon, saan kuma nga isina ti babae. Tanay daton iti Diyos ti saan amamati a lalaki, gapo iti pannakitipon na iti asawa na. Kastamet anaidaton iti Diyos ti saan amamati a babae, gapo iti pannakitipon na iti asawa na. No saan kumaakasta, mayarig dagiti anak da nga ubing, kadagiti saan amamati, ngem iti kinapudno na idaton da iti Diyos. No pay kasta, no tarigagayan ti saan amamati nga isina ti Kristiyano nga asawa na, bayan akasta ti aramiden na. Iti kasta, si waya-waya ti Kristiyano nga asawa, lalaki man wenno babae. Tainayaban na kayo ti Diyos ngagbiag anatal na. Sika a Kristiyano a babae, ammom aya no sikakit di ti pakaisalakanan ti asawam, sika a Kristiyano a lalaki, ammom aya no sika ti pakaisalakanan ti asawam, malaksid dayta, agtultuloy kuma nga agbiag ti tunggal maysa, sigon tintuding kenkwana ti apo, kenkas iti kasasaad na idi inayaban ti Diyos. Isursurok daytoy a paglintigan iti amin nga iglesia. No nakugit ti lalaki idi ayaban ti Diyos, saan na kuma nga ikaten ti pakakitaan ti pannakakugit na. No saan anakugit idi ayaban ti Diyos, saan kuma nga agpakpakugit. Awan anyaman na no nakugit ti lalaki wenno saan, nasnasken ti panagtungpal kadagiti bilin ti Diyos. Agtalinaed kuma ti tunggal tao, iti kasasaad na idi maayaban. Maysa ka kadi at agabo, idi ayaban na ka ti Diyos. Awan anyaman na, ngem no adagundaway mo amawayawayaan, di mo palabsen dayta agundaway. Tati tagabo nga inayaban ti Apo, isu ti siwayawaya a tao ti Apo. Kastamet ti siwayawaya a tao nga inayaban ni Kristo, isu ti tagabo na. Ginatang na kayo ti Apo itinangina. Ngarod, di kayo patagabo kadagiti tattao. Kakabsat ko, agtalinaed kuma ti tunggal maysa iti Diyos,
akas iti sigod akasasaad na idi na ayaban. Ita, ti saludsod maipapan iti awan asawa na. Awan bilin ko ang naggapo iti apo. Ngem ibagak ti kapanunutak akas maikari ang mapagtalkan gapo iti as iti apo. Gapo iti agdama arigat, nasaysaya at no agtalinaed ti lalaki iti kasasaad na. Adda ka di asawam, no adda, di mo isinsina. Awan ka di asawam, no awan di ka sumapsapol. No pay kasta, saan ka makabasol no mga asawa ka? Saan met makabasol ti balasang no makiasawa? Ngem kayat ko, aliklikan nyo dagiti pakabuungan ti ulo, adumteng iti inaldaw kadagiti na asawaan. Kakabsat ko, daytoy ti kayat ko asawan. Basiten tinatda, iti naikadeng at tiyempo. Manipod ita, agbiag kuma dagiti na asawaan a lalaki, akas laawananda iti asawa. Dagiti agsangsangit, akas ladida agsangsangit. Dagiti agragragsak, akas ladida agragragsak. Dagiti aggatgatang, akas ladida kukwa ti ginatangda. Dagiti agaramat, kadagiti na ilubungan abanag, akas lasaan adagito'y laeng ti ipangpangrunada. Tasaanen ngagbayag ti agdama asasaaden daytoy alubong. Kayat ko nga awan kuma ti pakadanagan nyo. Asikaswen ti awan asawa na dagiti banag maipapan iti apo. Gaputa kayat na amaragsakan ti apo. Ngem asikaswen ti adda asawa na alalaki dagiti banag iti lubong. Gaputa kayat na amaiayokin kwa na ti asawa na. Iti kasta, mabingay ti panunot na. Asikaswen met ti awan asawa na ababae, wenno ti balasang dagiti aramid ti apo. Gaputa kayat na nga idaton ti sibubukal a kinatao na iti apo. Ngem no adda asawanan, tamingen na dagiti bambanag dito'y lubong, gaputa kayat na aparagsaken ti asawa na. Ibagbagak daytoy, takayat kayo at tulungan. Awan tirantak amang iparit iti panangasawa yo. Kayat kukiti nga aramiden nyo tinaing kalintigan ken rumbeng, ken ipamaysayo ti agsirpi iti apo. No adda lalaki amang ipagarop asaan ama itutup ti marikrikna na iti nubya na, ket sannan amagawidan ti rikna na kenkwana, ket mapanunot na anasaysaya at ngagkalaysadan, suroten na kuma ti pagayatan na. Saan na apakabasulan daytoy? Ngem no saan amapilpilit ti lalaki iti panangikadeng na adi mga sawa, nunan anay ti panangituray na iti panunot na, ket ikadeng na ti aramiden na. Nasaysaya at adi na asawaan ti babae. Ngarod, nasayaat no mga sawa ti tao. Ngem nasaysayaat pay no saan ang mga sawa. Awan ti wayawaya ti babae, nga adda asawa na, no adda pay abiyag ti asawa na. Ngem no natayon ti asawa na, adda wayawaya na amakikallaysa iti lalaki akayat na. Ngem masapol ana Kristyanuan ti pannakiasawa na. No pay kasta, nagasgasat no agtalinaed a balo. Daytoy ti kapanunutak, ket patyek nga dakanyak ti Espiritu ti Diyos. Umuna Korinto Kapitulo 8. Ita, saritaek ti maipapan iti taraon anaidaton kadagiti di Diyosen. Agpayso ti makunkuna nga adda amin ammo tayo. No pay kasta, ti ammo mamagtangsit, ngem ti ayat mangparangay. Ti mangipagarop nga adda ammuna, awan pay ti ammuna, akas iti rumbeng apan nakaammuna. Ngem ti agayat iti Diyos, ammo ti Diyos. Ngarod, numay papan iti pannangan iti taraon anaidaton kadagiti di Diyosen, ammo tayo ati di Diyosen awan tinapudpudno nga iladawan na. Ammo tayo amay may salaeng ti Diyos.
Tauray no adda dagiti makunkun na a Diyos, ijay langit wenno ditoy daga, ket pudno nga ado ti Diyos, ken ado ti Apo. Ngem kada tayo, may salaeng ti Diyos. Isu ti Ama a namarswa iti amin a banag, ket gapu kenkwana, agbiag tayo. May samet ti Apo nga isu ni Hesukristo. Naparswa ti amin a banag, babaen kenkwana, ket agbiag tayo, gapu kenkwana. Ngem saan nga ammo ti amin a tao daytoy a kinapudno. Adda dagiti tattao a nairuam nga grukbab kadagiti di Diyosen. Ket agpapan ita, no kanenda ti kasta a taraon, ipagaropda ati kinnanda ket taraon dagiti di Diyosen. Gapu ta nakapsot ti konsensyada, kunada a matulawanda iti dayta a taraon. Ngem saan a pasayaaten ti taraon ti pannakilangen tayo iti Diyos. Awan mapukaw tayo no di tayo mangan, ket awan met magunod tayo no mangan tayo. No pay kasta, agannad kayo, amangan no daytoy awayawayayo ti pakairubwan kadagiti nakapsot ti pammatina. Kas pangarigan no sika nga adda ammuna, mangmangan ka iti uneg ti templo dagiti di Diyosen. No makita na ka ti maysa a tao a nakapsot ti konsensyana, saan ka di a mapatured amangan met iti taraon a naidaton kadagiti di Diyosen? Gapu iti pannakaammom, madadael to ti kabsat mo a nakapsot ti konsensyana, ti kabsat mo a nakaigapuan ti pannakatay ni Kristo. Iti kasta, makabasol ka kini Kristo, ta nagbasol ka kadagiti kakapsat mo, ket sinugat mo ti nakapsot a konsensyana. Ngarod, no ti taraon ti pakaigapuan ti panagbasol ti kapsat mo, pulos adyak agsidan iti karni, tapno saan amatnag iti basol. Umuna Korinto Kapitulo 9. Saanak kadi asiwayawaya? Saanak kadi amaysa nga apostol? Saan ko kadi nakita ni Jesus nga apo tayo? Saan kadi ada kayo tibu nga ti trabahok iti Apo? Uray no dibigbigen dagiti dadduma amay saak nga apostol. Awan dua-dua ada kayo, bigbigen dak. Tati kaaddayo iti sidong ti Apo, ipaneknek na ti kinaapostol ko. Daytoy ti sungbat ko kadagiti mangbabalaw kanyak. Awan kadi ti kalintegak amaikan iti taraon ken inuman, akas supapak iti trabahok. Awan kadi ti kalintegak amang ikuyog iti asawa iti panagbiahik. Kas aramiden dagiti dadduma nga apostoles, dagiti kakabsat ti Apo ken ni Pedro. Wenno da kami kadilaeng ken ni Bernabe ti mangged iti pagbiag mi. Adda aya soldado agastun na ti bukod na akwarta iti panagserbina iti armada. Adda ya mannalon adi mangan iti bunga ti immula na iti kaubasan na. Adda aya agpaspastor adi uminom iti gatas ti karnero na. Saanen anasken nga alaek dagitoy inaldaw a pangarigan, takastamot ti kuna ti linteg. Mabasa tayo daytoy iti linteg ni Moises. Di mo busalan ti baka nga agir-irik. Saan adag iti baka ti pakasaknan ti Diyos? Datayo ti kayat na asawen, idi insurat na daytoy. Wen, inturong na daytoy kadatayo. Agtrabaho ti agarado, ken ti agapit, taadda namnamaenda abingay da. Naimulamin kada kayo ti na espirituan abukal. Dakkel aya abanag, no agapit kami kada kayo kadagiti na materyalan agungguna. No adda kalintigan dagiti dadduma a matulungan. Saan kadi adakdakkel ti kalintigan mi? Ngem di mi inusar daytoy a kalintigan. Inibturan mikit di ti amin, tapno awan ti uray anya alapped, iti pan nakaiwaragawag tinaimbag adamag, may papan kini Kristo. Diyo kadi ammo, nga agtaod iti templo ti taraon dagiti agserserbi iti templo,
Ket dagiti agsirsirbi iti altar, makibingay damet kadagiti daton, kastamet nga imbilin ti Apo at ipagbiag dagiti mangikasaba iti ebanghelyo, agtaod iti daytoy a trabaho. Ngem diak inaramat ti uray anya kadagitoy a kalintegan. Diak met nagsurat tapno maited kanyak dagitoy. Naimimbag pay a matayak, ngem ti adda mangikat iti panggapwak ngagpasindayag. Uray no ikaskasabak ti ebanghelyo, awan ti kalintegak ngagparamag. Naipabaklay kanyak daytoy nga aramid. Ket asi akpay no diak ikasaba ti ebanghelyo. Nubukod ko anakem ti panangaramid ko iti trabahok, namnamaek amatang dananak. Ngem aramidek akas pagrebengak agsipod tented kanyak ti Diyos daytoy at trabaho. Anya nga rod titangdan ko? Isu daytoy. Tigundaway ko amang ikasaba iti naimbag adamag adyak patangdanan. Iti sabali apan nao, diyak kalikaguman ti kalintegak akas agsirsirbi iti ebanghelyo. Siwayawayaak, sa anak at agabo ti uray siya sinuman. Ngem patagabo ak iti amin a tao, tapno adupay ti maawis ko. Iti panagtrabaho kadagiti Hudyo, agbiagak akas Hudyo, tapno maawis ko ida. Ket uray no dinak iturayan ti linteg ni Moises. Agbiagak akas la pa iturayan iti daytoy alinteg, no agtrabaho ak iti arpad dagiti tattao, nga adda iti babaen daytoy alinteg, tapno maawis ko ida. Kastamet ano adda ak kadagiti hintel, agbiagak akas la hintel, iti laksid ti linteg dagiti Hudyo, tapno maawis ko ida. Saan na akayat asawan, adyak agtungpal iti linteg ti Diyos. Kinapudno na, addaak iti babaen ti linteg ni Kristo. Iti sidong dagiti nakapoy ti pamati na, agbalinak a nakapoy akas kadakwada, tapno maawis ko ida. Iti kasta, iti anyaman a pamuspusan, agbalinak akas kadagiti amin at tao, iti amin akasasaadda, tapno adda maisalakan ko kadakwada. Aramidek amin dagitoy gapo iti ebanghelyo, tapno mairamanak iti parabor na. Ammuyo nga agtaray dagiti amin a makilumba, ngem may salaeng ti mangabak. Agtaray kayo nga rod, tapno magunudyo ti gungguna. Nainget ti disiplina ti tunggal makisalisal amang sansanay iti bagina. Aramiden na daytoy, tapno umawat iti korona adi agpaot. Ngem agtaray tayo, tapno magunod tayo ti korona, nga agpaot iti agnanayon. Isot gapuna nga agtarayak asipipinget agingga iti pagpatinggaan ti lumba. Sa anak ibukbuksing akas la dumandanog iti angin. Iruam ko ti bagik iti danog, ket iturayak anan-anay, tapno diyak mapagtalaw, kalpasan ti panangawis ko kadagiti dadduma a makisalisal. Umuna Korinto Kapitulo 10. Kakabsat ko, kayat ko alagipen nyo tinapasamak kadagiti kapuunan tayo asimurot ken ni Moises. Adda amin idi iti salinong ti ulep, awan tinapagpagtengda iti ilalasat da iti nalabaga a baybay. Iti salinong ti ulep ken iti baybay, nabunyagan da amin akas pasurot ni Moises. Nanganda amin iti maymaysa a na espirituan a tinapay. Imminumda amin iti maymaysa a na espirituan a danom. Imminumda manipod iti na espirituan a bato a kimoy kuyog kadakwada. Ni Kristo dayta a bato. Ngem uray no kasta, saan anay ayo ti Diyos iti kaadwan kadakwada, ket naiwarawara dagiti bangkay da iti letang. Agbalin kumadag ito'y pagwadan apakabalaagan tayo, tapno di tay aggartem kadagiti dakes abanag, akas iti inaramid da. Di tay kumaagrukbab kadagiti Diyosen, akas iti inaramid ti sumagmamano kadakwada. Kas kuna tinasantuan asurat,
Nagtugaw dagiti tattao amangan ken uminom. Timmakderda tapno agsasalada. Masapol aditay agaramid iti immoralidad, akas iti inaramid ti sumagmamano kadakwada. Ket iti maysa nga aldaw, natay ti 20 ket 3,000 kadakwada. Ditay suoten ti Apo, kas iti inaramid ti sumagmamano kadakwada. Ket pinatay ida dagiti uleg. Di tayo met kumagreklamo akas iti inaramid ti sumagmamano kadakwada. Ket dinadael ida ti anghel ni patay. Napasamak dagitoy kadakwada apagulidanan dagiti dadduma. Ket naisurat da akas pakaballaagan tayo. Tadandanin ti kanibusanan ti tiyempo. Siya sino man amang ipagarop anatalged ti panagtakder na, agannad kuma amangan numatnag. Tunggal sulisog nga umay kada kayo, gagangay adumteng iti tao. Ngem tungpalan ti Diyos ti karina, di na ipalubos a masulisog kayo iti nalabas a diyo kabaelan asarangten. No masulisog kayo, ikkan na kayo iti pigsa a mangibtor. Ket iti kasta, makalisi kayo. Isut gapuna adi kay agrokbab kadagiti di Diyosen patgek agagayem. Agsauak kada kayo akas nanakman at tao. Da kayo ti mangedeng no pudno wenno saan ti ibagbagak. No uminom tayo iti kupa ti bendisyon anagyamanan tayo iti Diyos. Di tayo kadi mairaman iti dara ni Kristo. Ket ti tinapay apisyen tayo. Di tayo kadi mairaman met iti bagi ni Kristo. Gapo ta may maysa at tinapay ti pagbibingayan tayo. May maysa tayo abagi, uray no adu tayo. Kitaan nyo ti ugali dagiti nagkauna a Hebreo. Dagiti mangan iti naidaton at taraon, makipagsirbi damet iti altar. Anya ti kayat ko asawen, adda aya kaipapanan ti Diyosen, wenno adda kadi pateg ti kanen a maidaton iti Diyosen? Awan, daytoy ti kayat ko asawen. Saan nga iti Diyos ti pakaidatunan dagiti taraon iti altar dagiti pagano, no diket kadagiti demonyo. Ket diak kayat a makikadwa kayo kadagiti demonyo. Di mabalin nga inuman ti kupa ti Apo, ket kalpasan na, inuman nyo met ti kupa dagiti demonyo. Di mabalin ti sumango iti panganan ti Apo, ket kalpasan na, sumango kayo iti lamisaan dagiti demonyo. Wenno pagimunen tayo kadi ti Apo, napigpigsa tayo kadingem iso. Siwaya-waya kami nga agaramid iti kayat mi, kunada. Wen, ngem saan nga amin abanag ket nasayaat. Siwaya-waya kami nga agaramid iti anyaman abanag. Ngem saan nga amin abanag ket makatulong. Masapol abiruken ti tunggal maysa ti pagimbagan ti sabali. Saan la ati bukod na apagsayaatan. Siwaya-waya kayo nga agsida iti anyaman amagatang iti paglakwan iti karne. Adi kay agsaludsod. Gapu ta mariribok ti konsensyayo. Kas kuna tinasantuan asurat, ti Apo ti akin kukwa iti daga, ken amin alinaon na. No awisen na ka a makipangantimay sa apagano ket mapangka, mangangka iti anyaman a maipasango king ka, adi kag saludsod, gapo ta mariribok ti konsensyam. Ngem no adda agkunakin ka, naidaton daytoy ataraon kadagiti di Diyosen. San mo akanen, gapo iti nangibagakin ka, ken gapo ta maburibor ti konsensyam. Kayat na asawen, saan ati konsensyam, ngem ti konsensyana. Adda agsaludsod, apay amakidngan ti wayawayak, gapo iti konsensya ti sabali a tao, no agyamanak iti Diyos, gapo iti taraon ko. Apay ang mababalawak, daytoy ti sungpat ko. No addaan yaman nga aramidin nyo, mangan man wenno uminom kayo, aramidin nyo apakaidayawan ti Diyos.
Di kay agaramid iti anyaman apakaigapuan ngagbasol dagiti Hudyo wenno hentil wenno ti iglesia ti Dios. Siak amaysa ikagumaak apagustuhan ti amin at tao iti anyaman nga aramida. Saan at ipagsayaatak ti pampanunutan, no diket ti pagimbagan ti amin tapno maisalakanda. Umuna Korinto Kapitulo 11. Tuladendak nga rod, akas iti panangtulad ko kin ni Kristo. Dayawon kayo gaputa kanayon a malaglagipdak, ken sursurutin nyo dagiti panursuro nga inyawat ko kada kayo. Ngem kayat ko a maawatan nyo ani Kristo ti pannakaulo ti tunggal tao. Ti lalaki ti pannakaulo ti babae. Ket ti Diyos ti pannakaulo ni Kristo. Isut gapuna ano nakadalongdong ti lalaki no agkararag wenno mga saba, ibabain na ni Kristo. Ti babae asaan ngagdalongdong no agkararag wenno mga saba, ibabain na ti asawa na. Awan duma na iti babae anakuskusan ti ulo na. Kinapudno na, no saan ngagdalongdong ti babae. Nasaysayat langen no agpakuskos. Ngem gapo ta nakababain nga agpakuskos ti babae, agdalongdong nga rod. San arumbeng agdalongdong ti lalaki, ta iso ti pakakitaan iti ladawan ken dayag ti Dios. Ti babae ti mangiladawan iti dayag ti lalaki. Ta saan ang nagtaod ti lalaki iti babae, no diket ti babae ti nagtaod iti lalaki. Ken saan ang naparswa ti lalaki gapo iti babae, no diket naparswa ti babae gapo iti lalaki. Ngarod, gapo kadagiti angheles, agdalongdong kuma ti babae, tapno may pakita nga iturayan ti lalaki. No pay kasta, iti panagbiag tayo iti apo, ti babae napateg iti lalaki, ket ti lalaki napateg iti babae. Taidinto ang nagtaod ti babae iti lalaki, mayanak met ti lalaki iti babae, ngem agtaod amin abanag iti Dios. Da kayo ti mangedeng, rumbeng kadi nga awan dalongdong ti babae no agkararag iti Dios iti publiko, san kadi nga isuro ti nakaisigudan nga ugali anaalas nga tiddog ti buok ti lalaki, ngem napintas abanag iti babae, naited kinkwana ti atiddog a buok apan nakadalongdong na. Ngem no adda sumupyat iti daytoy, ibagak kada kayo nga awan kasta nga ugali tayo, uray pay kadagiti iglesia ti Dios. Ngem iti panangibagak kada kayo kadagitoy sumaganad, san kayo adayawen? Awan ngamin ti pagimbagan nga ited ti panaggigimong yo, no diket pagdaksan. Umuna, na ipadamag kanyak a mabingay-bingay kayo kano no aggigimong kayo, ket mamati akbasit iti daytoy. Nasken a masina-sina kayo, tapno may parangarang dagiti pudno a mapagtalkan. Iti kastoy a panagtataripnong yo, saanen ati pangrabi iti apo ti kanenyo. Tanumangan kayo, agiinno na kayo amangan iti bukod yo a pangrabii. Iti kasta, adda mabisinan, adda pay mabartek. Apay, awan kaditi balayo apanganan ken paginuman nyo? Wenno laisin nyo kaditi iglesia ti Dios, ket ibabain nyo dagiti napanglaw? Anya tinamnamaen nyo asawek kada kayo, may papan iti daytoy. Dayawon kayo? Saan amabalin? Tainawat ko iti apo ti panursuro nga inyawat kumet kada kayo. Iti rabii apan nakalipot ni Apo Jesus, innala na ti tinapay. Kalpasan ti panagyaman na iti Diyos, pinispisi na ti tinapay ket kinunana. Daytoy ti bagik nga agpaay kada kayo. Aramiden nyo daytoy apang laglagip yo kanyak. Kastamet akalpasan ti pangrabii, innala ni Jesus ti kupa ket kinunana. Daytoy ti kupa ti baro atulag, anapatalgedan babaen iti darak.
Tunggal uminom kayo iti daytoy, aramidin nyo apang lagip kanya. Kay papanan na daytoy at tunggal mangan kayo iti daytoy at tinapay, ken uminom kayo iti daytoy akupa. Ipakaammoyo ti ipapatay ti Apo, agingga iti panagsublina. Isut gapuna ati siya sino man amangan iti tinapay, wenno uminom iti kupa ti Apo iti wagas a nakababain. Makabasol to iti bagi ken dara ti Apo. Ngarod, masapul nga umuna nga usigen ti tunggal tao ti bagina, sakbay amangan iti tinapay ken inuman na ti kupa. Tati siya sino man amangan iti tinapay ken uminom iti kupa adi na amwen ti kaipapanan ti bagi ti Apo. Yigna ti pannakaukom iti bagina. Daytoy ti gapuna nga adu kada kayo tinakapsot ken masakit ken adon tinatay. No usigen tayo kuma nga umuna ti bagi tayo, di na tayo ukumen ti Diyos. Ngem ukumen ken dusaen na tayo ti Apo, tapno di tayo mairaman iti pannakadusa ti lubong. Ngarod kakabsat ko, agiinuray kayo na aguumbong kayo amangan iti pangrabii ti Apo. Ket no adda mabisin kada kayo, mangan iti balay na tapno di kay tumaukom inton agtataripnong kayo. No maipapan kadagiti dadduma a parikot, risutek tuyda inton umayak. Umuna Korinto Kapitulo 12. Ita kakabsat ko, kayat ko ti agsao maipapan itin surat yu asagsagot nga aggapo iti Espiritu Santo. Kayat ko amaamuan nyo ti pudno. Amuyo nga iti pagano kayo pailaang. Naisungsung kayo nga agrukbab kadagiti di Diyosen. Awan biyag dadagitoy a di Diyosen akanayon anangyaw awan kada kayo. Kayat ko amaamuan nyo at itao nga idalan ti Espiritu ti Diyos. Di na mabalin ako na mailunod ni Jesus. Awan ti makabalin nga agsao. Ni Jesus ket Apo, malaksid no idalan ti Espiritu Santo. Naduma-duma akita dagiti na espirituan asagot, ngem isumot lang espiritu ti mangted kadagitoy. Adu akita ti panagsirbi, ngem isumot lang nga Apo ti pagsirbyan. Naduma-duma ti kabaelan nga agsirbi, ngem isumot la a Diyos ti mangted iti kabaelan ti tunggal maysa. May pakita a pagimbagan ti amin ti kaadda ti Espiritu iti tunggal maysa. Iti maysa a tao, ited ti Espiritu ti nainsiriban a panagsao. Iti sabali, ti pannakaawat iti mensahe. Ti Espiritu a mangted iti pamati iti maysa a tao, isumot lang ti mangted iti kabaelan amang paimbag iti masakit. Babaan iti Espiritu, maikan ti maysa a tao iti kabaelan nga agaramid iti milagro. Iti sabali, ti kinalaing amang iwaragawag iti mensahe ti Diyos. Ket iti sabali pay, ti kabaelan amang igidyat no anya dagiti sagot nga aggapo iti Espiritu ken dagiti saan. Ited na iti maysa a tao ti kabaelan nga agsao kadagiti datdatlag a pagsasao. Iti sabali, ti kabaelan amang ipataros iti naisao. Ngem may maysa nga espiritu ti mga aramid amin kadagitoy. Kas pagayatan na, naduma-duma asagot ti ited na kadagiti tattao. Mayarig ni Kristo iti maysa abagi nga ado ti paset na. Maysa latta abagi uray nubuklen ti naduma-duma a paset. Kastamet kada tayo amin. Hudyo man wenno hentel, tagabo man wenno siwawaya-waya, nabunyagan tayo ana ikamang iti maymaysa abagi, babaen iti maymaysa nga espiritu, nga isumot laeng tinaited nga inumen tayo. Tasaan la amay maysa, no diket ado ti paset ti bagi. No kuna ti saka, sa anak aparte ti bagi, ta sa anak met nga ima. Di na kayat asawen asaanen apaset ti bagi. No kuna tilapayag, sa anak aparte ti bagi, ta sa anak met amata.
di na kayat asawan asaanen apaset ti bagi. No matalaeng timang bukal iti entero abagi. Kasano a makangeg? No lapayag laeng, kasano a makaangot? Ngem iti kinaagpaysuna, inornos ti Diyos dagiti amin aparti ti bagi, sigon tinagayatan na. No may salang akita ti amin apaset, kasano nga adda bagi? Kinapudno na ado dagiti paset ngem may sa abagi. Ngarod, di mabalin ako na ti mata iti ima. Saan ka amasapol? Wenno ti ulo kadagiti saka. Saan kayo amasapol? Saan kuma akasta? Awan ti maaramidan tayo no awan dagiti paset akasla nakapkapsot. Ad-adda kit di ataripatwen dagiti paset nga ipagarup tayo nga awan sirsirbina. Ipang pangruna tayo met ataripatwen dagiti naalas apaset. Panang taripato adi masapol dagiti napimpintas apaset. Ti Diyos amismo tinang bukal iti bagi tapno maikan iti dakdakkel apamadayaw dagiti nanumo apaset. Iti kasta awan panagsisina iti bagi ngem agsisinna kitkitdi dagiti amin apaset. No agsagaba ti maysa apaset makipagsagaba met dagiti dadduma. No may dayaw ti maysa makipagragsak met dagiti dadduma. Ngarod, bagi na kayo ni Kristo ket kameng na titunggal maysa kada kayo. Iti iglesia, isaad ti Diyos titunggal maysa iti lugar na. Umuna, dagiti apostoles. May kadua, dagiti profeta. May ikatlo, dagiti mamaestro. Sumarsaruno dagiti agaramid iti milagro, sa dagiti naikan iti pannakabalin, amang paimbag wenno tumulong kadagiti sabali, wenno mangidalan kadakwada, wenno agsao iti datdatlag a pagsasao. Sanda nga apostoles amin, wenno profeta, wenno maestro. San nga amin ket addaan iti pannakabalin nga agaramid iti milagro, wenno mang paimbag iti masakit, wenno makapagsao iti datdatlag a pagsasao, wenno makailawlawag iti kaypapanan dagiti naisao. Ngarud, tarigagayan nyo kuma dagiti nasaysaya at asagot. Nupay kasta, ipakitak kada kayo ti nasaysaya at pay addalan. Umuna Korinto Kapitulo 13. Uray no makasauak kadagiti pagsasao dagiti tattao wenno dagiti angheles. Ngem no awan ayat ko, awan sirsirbi ti panagsaritak, ket awan dumak iti makatitileng nga aweng ti gansa, wenno naringgor nga uni ti piangpiang. Uray no nalaingak a mga saba, uray no maawatak amin apalimed, uray no napigsa ti pamatik tapno mayalis ko dagiti pambantay, ngem no awan ayat ko, awan sirsirbik. Uray no ipadawat ko ti amin nga dakanyak, ken uray pa ited ko ti bagik tapno mapuuran, ngem no awan met ayat kanyak, awan magunggunak. Ti ayat na anos ken naasi. Saan anaimon, wenno napasindayag, wenno natangsit. Saan anaalas ti kababalin na, wenno naimot, wenno nalaka nga agpungtot. Awan empenen na asakit tinakam. Saan na apagragsakan ti dakes. Pagragsakan nakitdi ti kinapudno. Ti ayat itured na amin abanag. Mamati iti amin, mangnamnama iti amin, ibturan na amin. Ti ayat agpaot nga agnanayon. Adda dagiti na ipaltiing akas kasaba, ngem saan da nga agpaot. Adda sagot amang ted iti kabailan nga agsao iti sabali a pagsasao, ngem aggibos. Adda pan nakaammo, ngem agpatingganto. Tasaan pa'y anan-anay ti ammo tayo, kastamet dagiti na ipaltiing akas kasaba. Ngem inton dumteng tinan-anay abanag, agpukaw ton ti adda pagkurangan na. Iti ubingak,
inuubing ti panagsaok, ti panagriknak, ken ti panagpanunot ko. Itatanataengan akon, inwaksikon dagiti inuubing nga ugalig. Ti makita tayo ita, kasla nakudrep aladawan iti sarming, ngem makita tayo ton iti rupan-rupa. Adda pagkurangan ti ammo kita, ngem kalpasan na, nan anay ton akas iti pannakaammo ti Diyos kanya. Kabayatan na, dagito'y talo ti agtalinaed. Pamati, namnama, ayat. Ngem ti kang runaan kadagitoy, isu ti ayat. Umuna Korinto Kapitulo 14. Ti ayat ngarod ti pangrunayo agun-oden. Tarigagayan nyo dagiti na espirituan asagot, nangro na ti saguday a mga saba. Ti agsao iti sabali a pagsasao, saan adagiti tattao ti kasauna, no di ket ti Diyos, agsipud taawan makaawat kenkwana. Ar-aramaten na ti pannakabalin ti espiritu nga agsao, maipapan kadagiti bambanag a narigat a maawatan. Ngem ti mangipakaammo iti mensahe ti Diyos, kasauna dagiti tattao ket tulungan, bagbagaan ken liwliwaen na ida. Ti tao nga agsao iti sabali a pagsasao, tila bagina ti tulungan na. Ngem ti agsao iti mensahe ti Diyos, tulungan na ti entero nga iglesia. Kayat ko a makasao kayo amin iti karkarna a pagsasao, ngem kayat ko a maaddaan kayo iti pannakabalin a mangipakaammo iti mensahe ti Diyos. Ad-adda a makatulong ti tao nga agsao iti mensahe ti Diyos, ngem ti agsao iti karkarna a pagsasao. Malaksid no adda na itanlaong a makailawlawag iti kayat na asawen, tapno matulungan ti entero nga iglesia. Kas pangarigan no umayak kada kayo, kakabsat ko, anya ti pagimbagan a maited ko kada kayo, no agsauak iti sabali a pagsasao? Awan, wen, awan, malaksid no ipakaamok kada kayo ti maysa a mensahe, ngayon paltiing ti Diyos. Wenno adda ibagak asir mata, wenno na ipaltiing akas kasaba, wenno pannorsuro. Uray dagiti awan biyag na apagtukaran, akas iti flota, ken iti arpa. Kasano nga adda makaammo iti matuktukar a musika, no di nalawag ti pannakatukar na? No di nalawag ti pannakapuyot ti trompeta, siya sino ti agsagana a makigubat? Kastamet kada kayo, kasano nga adda makaawat iti sasawen nyo, no saan a matarusan ti sarsaritaan nyo iti karkarna a pagsasao? Agpukaw akas asok dagiti balikasyo, agduduma dagiti pagsasao iti lubong, ngem adda ka ipapanan ti tunggal maysa. Ngem no diak ammo ti pagsasao amar-aramat, ganggan na et kanyak ti agsasao, ken ganggan na etak met kinkwana. Gapo tagagar kayo a maaddaan kadagiti sagot ti Espiritu. Ipangpangruna yung arod nga ramaten dagiti sagot a makatulong iti panagduras ti iglesia. Ngarod, ti tao nga agsao iti karkarna a pagsasao, nasken nga agdawat iti pannakabalin a mangilawlawag iti kayat na asawen. Tano agkararag iti sabali a pagsasao, pudno nga agkararag met ti Espiritu, ngem saan a maitunos ti panunot ko. Anya nga rod ti aramidak, agkararagak abuyugan ti Espiritu ken ti panunot ko. Agkantaak adanggayan ti Espiritu ken ti panunot ko. No agyaman ka iti Diyos babaen iti Espiritu laan, kasano a sumungbat iti amen, ti kadawyan a tao a makigimgimong kada kayo iti kararag ti panagyaman, no di na maawatan ti sasawam? Uray no napintas ti kararag mo nga agyaman iti Diyos, pulos asaan a matulungan dayta a tao. Agyamanak iti Diyos tad-adda na paraburanak iti pannakabalin nga agsao kadagiti karkar na apagsasao, ngem ti uray siya sino kada kayo.
Ngem iti iglesia, kay kayat ko ti agsao iti 5 a balikas a maawatan, tapno masursurwan dagiti karkarna. Ngem iti agsao iti 9,000 a balikas iti sabali a pagsasao. Saan ko nga inuubing ti panagpampanunot yo, kakabsat ko? Agbalin kayo laeng nga ubing nga awan amuna numay papan iti kinadakas. Ngem nataengan ko ma ti panagpampanunot yo. Nailanad daytoy iti nasantuan a surat. Kasaok to dagitoy at tao kuna ti Apo. Babaen kadagiti tattao sa bali ti pagsasauna. Ken babaen kadagiti bibig dagiti ganggan naet. Ngem uray no kasta, saan dakto nga ipangag. Ngarod ti panangaramat iti karkarna a pagsasao, saan a pagilasinan kadagiti mamati, no diket kadagiti saan a mamati. Ti nakabalin amang ipakaammo iti mensahe ti Diyos, pagilasinan kadagiti mamati, saan a kadagiti di mamati. No ngarod aggigimong ti entero nga iglesia, ket agsao amin iti karkarna a pagsasao. Ipagarop dagiti awan pamati na a makigimgimong, nga agmauyong kayo. Ngem no ti mensahe ti Diyos ti sarsaritaen ti amin, ket may tallaong ti awan pamati na, maallukoy to nga iso ket maysa a managbasol. Maukom to babaen kadagiti amin amang mangegna. May parangarang to dagiti palimod ti puso na, ket agtamud to ngagdaydayaw iti Diyos akunana. Pudno nga adda kada kayo ti Diyos. Anya ti kayat ko asawen, kakabsat ko. No aggigimong kayo, adda ko maited ti tunggal maysa. Himno, panursuro, paltiing ti Diyos, mensahe iti sabali a pagsasao, wenno panangilawlawag iti naisao. Masapol a maaramid amin dagitoy apang tulong iti iglesia. No adda agsao iti sabali a pagsasao, saan ko maanasursurok ngem dua, wenno tallo ti agsisinublat, ket adda sabali a mangipataros. No awan ti makaipataros, ti agsao iti sabali a pagsasao, agulimak laengen. Tila kumabagina ken ti Diyos ti kasauna. Dua, wenno tallo anaikan iti mensahe ti Diyos ti agsao kuma, ket utuben dagiti dadduma ti sawenda. Ngem no umawat iti paltiing ti Diyos ti maysa nga agtugtugaw iti gimong, masapol nga agulimak ti madama nga agsarsarita. Mabalinyo ti agsasaruno amang ipakaammo iti mensahe ti Diyos, tapno masursurwan, ken mapapigsa ti amin. Tinaikan iti parabor amang ipakaammo iti mensahe, adda kenkwana ti kinaparbeng. Agsipod ta ti Diyos saan a Diyos tiriribok, no diket panagtutunos. Kas mararamid kadagiti amin nga iglesia dagiti tattao ti Diyos. Agulimek kuma dagiti babae kadagiti panaggigimong iti iglesia. Saan da a mapalubusan nga agsao? Sigon tilinteg, sanda kuma amang ipangulo. No adda kayat da nga amuan, damagen da kuma kadagiti asawa da, no adda da iti balay da. Naalas nga agsao ti babae, no adda iti paggigimungan. Da kayo kadi tinagtaudan ti sao ti Diyos? Da kayo kadilaeng ti dimmanunan na? No adda mangipagarop nga iso ket profeta ti Diyos, wenno addaan iti na espirituan asagot, masapol abigbigen na atibilin ti Apo ti isursurat ko kada kayo. Ngem no di nabigbigen daytoy, diyo ikaskaso dayta at tao. Isot gapuna kakabsat ko, at tarigagayan nyo kuma asipapasnet ti mangipakaammo iti mensahe ti Diyos, ngem diyo lapdan ti panagsao iti sabali a pagsasao. Masapol a maaramid nga umno, ken naornos ti amin a banag. Umuna Korinto Kapitulo 15. Kakabsat,
Kayat ko nga ipalagip kada kayo tinaimbaga damag ngayon kasabak kada kayo. Ngayon awat yo ket pagbatayan asititibker ti pammatiyo. Dayta ti ebanghelyo ngayon kasabak kada kayo. Isalakan na kayo no salimut-mutan nyo. Malaksid no bareng-bareng ti pammatiyo. Inyawat ko kada kayo ti kangrunaan nga inawat ko. Anatay ni Kristo gapo kadagiti basol tayo. Kas nailanad iti nasantuan na surat. Anay tanem ket napagungar iti maikatlong aldaw. Kas nailanad iti nasantuan a surat. Anagparang kini Pedro sa kadagiti sangapul ket dua nga apostoles. Kalpasan na, nagparang iti naminsan kadagiti nasurok alimagasot a pasurot na akaadwan na kadakwada ti sibibiyag pay laeng ita. Nupay natayen ti dadduma. Kalpasan na nagparang kini Santiago sa kadagiti amin nga apostoles. Kamaudyanan na nagparang met kanyak. Nupay arig na anayan nakak asaan ana itimpo. Tasyak ti kanunumuan kadagiti apostoles. San pay kit di arumbeng a maawaganak iti apostol. Tendadanes ko ti iglesia ti Diyos. Ngem gapo iti parabor ti Diyos, nagbalinak nga apostol ket natulungan nak ti parabor na. Saan laaday da? Napingpingtak a nagtrabaho ngem dagiti amin nga apostoles. Nupay iti kinapudno na. Saan asyak ti akin aramid no di ket ti parabor ti Diyos nga adda kanyak. Ngarod, naggapuman kanyak wenno naggapu kadakwada, daytoy ti kasabami ket daytoy ti patyenyo. Ita, yan tangay ta ikas kasabami ti pannakapagungar ni Kristo, apay ako na ti sumagmamano kada kayo asaan a mapagungar dagiti natay. No saan a mapagungar dagiti natay? Saan nga rod a napagungar ni Kristo? Ket no saan a napagungar, awan nga rod serserbi ti ikasabami. Kastamet ti pammatiyo. Maipakita pa'y nga ulbud kami asaksi ti Diyos. Taimbagami a pinagungar na ni Kristo. Ngem di na met gayam pinagungar. No, pudno adi mapagungar dagiti natay. Tano saan a mapagungar dagiti natay? Saan met nga rod a napagungar ni Kristo? No di napagungar ni Kristo, awan serserbi ti pammatiyo, ket agturay pay laeng ti basol iti biagyo. Kay papanan na pay asawen, anapukawen dagiti natay a nagtalinaed iti pammatida ken ni Kristo. No agpaay laeng iti daytoy abiyag tinamnama tayo ken Kristo, ket awanen sa bali, datayo dagiti nakakaasi unay kadagiti amin a tao ditoy lubong. Ngem iti kinapudno na, napagungar ni Kristo kas umuna abunga ken pammatalged a mapagungar tumet dagiti matmaturog iti tanem. Takas iti yaay idi ti patay gapu iti maysa a tao, kas toy tumet ti pannakapagungar dagiti natay. Kas iti ipapatay ti amin a tao, gapu iti pannakipagmaymaysada ken ni Adan. Kastamet ti panagungar to ti amin a tao, gapu iti pannakipagmaymaysada ken ni Kristo. Ngem tunggal maysa iti batang na, umuna ni Kristo. Kalpasan na, dagiti tattao na, inton tiyempo ayay na. Ket umayto ti panungpalan. Pukawin to ni Kristo ti amin aturay. Amin apan nakabalin ken bileg, ket yawat nanto ti pagarian iti Diyos Ama. Tamasapol nga agturay ni Kristo agingga a maparmek ti Diyos ti amin a kabusor na. Ni patay ti maudin to a kabusor a maparmek. Takon natin na santuan asurat, amin abanag ikabil ti Diyos iti babaen dagiti sakana. Ngem nalawag at ibalikas, amin abanag. Di na iraman ti Diyos anang ikabil kadagiti amin abanag iti babaen ni Kristo. Ngem inton maikabil ti amin abanag iti babaen ti turay ni Kristo.
paiturayan to ti anak iti Diyos anang ikabil iti amin iti babaen na. Ket nan anay to ti panangituray ti Diyos iti amin. Ita, anyan to ti gungguna dagiti tattao anabunyagan a maigapo kadagiti natay? Anyan to tinamnamaen da amagunod? Nupod no ti kunada adi mapagungar dagiti natay. Apay nga rod ang mabunyagan dagitoy at tattao may gapo kadagiti natay? Ket iti biyang mi, apay asarang ten mi ti peggad? Kakabsat, gapo iti panangitangsit ko kada kayo iti biyag tayo ken ni Kristo Jesus nga apo tayo. Inaldaw asarang tek ni patay. Anya ti bagong gunak no kas iti pagsasauda. Nakirangetak kadagiti narungsot nga ayop. Ijay Efeso. Ngem no di mapagungar dagiti natay. Mangan ken uminom tayo. Tainton bigat matay tayo. Kas kunada. Di kayo paallilaw. Madadael tinasaya at akababalin gapu iti pan nakikadwa kadagiti dakes at tao. Agsubli kay itinasaya at apanunotyo ket di kay agbasulen. Ibagak nga agbain kumati sumagmamano kada kayo adi makaammo iti Diyos. Ngem adda dagiti agkuna. Kasano ang mapagungar dagiti natay? Anyan to akita ti bagida. Maag. No mangimula ka iti bukal, saan nga agtubo malaksid numatay? Ket ti immulam, saan ati dakkelen amula? No diket bukal lata, nalabit a bukal ti trigo wenno sabali akita. Kas pagayatan ti Diyos, ikkan na ti bagiday ta a bukal. Ited na iti tunggal bukal, ti tumutop a bagina. Ket saan ngagpapada tilasag dagiti amin asibibiyag. May sa akita tilasag ti tao. Sabali kadagiti ayop, sabali kadagiti tumatayab, ken sabali pay kadagiti ikan. Adda dagiti bagi ana ilangitan, adda met dagiti naidagaan. Adda dayag dagiti bagi ana ilangitan, sabali met ti dayag dagiti naidagaan. Adda kabukbukudan a dayag ti init, sabali met ti bulan. Naigidyat met ti dayag dagiti bitwen, ket uray kadakwada agduduma ti dayagda. Kastoy tumet inton mapagungar dagiti natay. Agrup sa tibagi no maikali. Saanen nga grup sa no mapagungar? Nalaad ken nakapsot no maikali. Napintas ken napigsa no mapagungar. Maysa ana ilasagan a bagi no may tanem. Maysa ana espirituan no mapagungar. Adda na ilasagan a bagi, adda met na espirituan. Tako natin na santuan asurat, ni Adan a kaunaan a tao, na parswa a naikan iti biyag. Ngem ti maudi nga Adan, iso ti espiritu amang ted iti biyag. Saan nga umuna ti na espirituan, no diket na ilasagan. Sumarno ti na espirituan. Naaramid iti tapok ti umuna nga Adan. Naggapo sa dilangit ti may kadwa. Mayarig dagiti na idagaan abagi iti tao anaparswa iti daga. Mayasping met dagiti na ilangitan abagi iti tao anaggapo sa dilangit. No kasano nga imala tayo iti langat ti tao ana idagaan, umala tayo tumet iti langat ti tao ana ilangitan. Daytoy ti kayat ko asawen kakapsat ko. Ti bagi nga dalasag kendara na, saan ang makipagtagikwa iti pagarian ti Diyos. Ti agropsa, saan na atagikwaan ti di pa nagropsa. Ibagak kada kayo daytoy apalimad. Saan tayo amatay amin? Ngem mabalbaliwan tayo amin iti apagdarikmat. Kas iti kapardas ti kiram. Iti maudi nga aweng ti trompita. Tainton agaweng ti trompita, mapagungar to dagiti natay.
Di dan tumatayan ket mabalbaliwan tayto amin. Ti agrupsa abagi, makausan to iti saan a panagrupsa. Ti bagi amatay, makausan to iti saan ngay papatay. Isot gapo na nga inton makausan ti agrupsa iti saanen a panagrupsa. Ken inton makausan ti bagi amatay iti saanen ngay papatay. Matungpal to tinasantuan asurat. Naparmeken ni patay, nananayon ti balligi. O patay sa dinutayan ti balligim, o patay sa dinutayan ti pannilod mo. Ti basol ti pangalaan ni patay iti pannilod na. Tilintag ti pangalaan mo ti basol iti bilag na. Ngimagyaman tayo kumay ti Diyos amang ted iti balligi kada tayo, babaan ken ni Apo tayo a Hesukristo. Ngarod, patpatgek a kakabsat, agtalinaed kayo anatibker ken di magaraw. Kanayon asangwen nyo ti trabaho yo a maipaay iti Apo. Taammuyo nga dabu nga ti amin nga aramiden nyo iti panagserbi iti Apo. O muna Korinto Kapitulo 16. Ita, saritaek ti maipapan iti maoror a tulong, a maipaay kadagiti tattao ti Diyos ijay Hodya. Nasken nga aramiden nyo ti bilin ko kadagiti iglesia ijay Galacia. Kada umuna nga aldaw ti lawas, mangilasin ti tunggal maysa iti sagot na, sigon ti kabailan na, tapno saanton a masapol ti aguror inton umayak. Kalpasan ti ay ko, ibaon kon to ijay Jerusalem dagiti piniliyo alalaki, tapno ipanda sadyay ti sagot yo. Ikuyog danto dagiti surat amangyam ammo kadakwada. Numasapol amapanak, makikuyog danto kanyak. Sarung karang kayo dita kalpasan ti ilalasat ko ijay Macedonia, tapanggep ko ti magnasadyay. Nalabit a makipagnaedak to kada kayo iti sumagmamano nga aldaw, wenno iti tiyempo ti damek, tapno matulungan dakto amang ituloy iti panagbiahik, iti sadino man a papanakpay. Tadyak kayat nga pagbiit laeng a makita kayo, no ipalubos lakit di ti Apo, agbayagak basit iti dinnayo. Agyanak dito'y Efeso, agingga iti aldaw ti Pentecostes. Nupay ado ti kabusor, adda napudpudno agundaway nga agpaay iti naindaklan, ken nabunga at trabaho. No dumawas dita ni Timotyo, kitaan nyo adi mabutbuteng ti kadda na kada kayo. Takas met kanyak ngagtartrabaho iti Apo. Awan kumati manglais kenkwana, ngem tulungan nyo kitdi amang ituloy asitatal na iti panagbiyahe na, tapno agsublinto kanyak. Padpadaanak ni Timotyo agraman dagiti kakabsat. May papan kinikabsat nga Apolos, kanayon adagdagek tapno bisitaan na kayo akakuyog na dagiti kakabsat, ngem di na maikedeng no umay ita. No pay kasta, umay to no addagundaway na. Agsipot kayo, agtalinaed kayo anatibker iti pamati, ken tumured, ket pumigsa kayo. Aramiden nyo asiaayat ti amin at trabaho yo. Malagipyo ani Estefanas ken ti familyana ti imuna a nagkristyano ijay Grecia. Inted da ti bagida iti panagsirbi kadagiti tattao ti Diyos. Yunay-unay ko kada kayo, kakabsat ko, apaidalan kayo kadagiti kakastoy at tattao, ken uray siya sinuman a makipagtrabaho ken makipagsirbi kadakwada. Maragsakanak iti ay da Estefanas, Fortunato ken Akayko. Isuda tinangisaop kada kayo. Pinaragsakdak akas iti panang paragsakda kada kayo. Rebeng na amabigbig dagiti tattao akas kadakwada. Pakumustaan da kayo dagiti iglesia ti probinsya ti Asia. Nabara ken na Kristanuan ti pakumusta kada kayo da Aquila ken Priscilla. Ken dagiti kamkamang ti iglesia nga aggigimong iti balayda. Pakumustaan da kayo met dagiti amin akakabsat ditoy. Agkikinnablaw kayo iti nainkabsatan nga agag. Iti bukod ko nga ima, isurat ko daytoy. Kablaaw nga gapo kini Pablo.
may lunod kumati siya sinuman adi agayat iti Apo. Maranata, umay ka, apumi. Sapay kumata adda kada kayo ti parabor ni Apo Jesus. Agtaeng kumati ayat ko kada kayo amin ngadda ken ni Kristo Jesus. Amen.